Ibutang sa iyang bag, Ate Be. Bukan dia. Sagyan man. Dili mi kadagan guys. Didagan na. Guys, unsa na mo kay Market. Huwag sa iskatan pa ni Paldo. Okay na mo dyan guys. Nagbasa-basa na lagi si Kuana. Hi guys. Basa-basa guys. Larga na. Larga na mong bangka. Ay, di Sa among kalagan. Dili. Lagan kayo. Mo ni among tang o. O inani ni. Ini mi. Unsa man yung mga kontraktor? Unsa man mo? Mao na among kuan custom. Guys, ghost project ni guys. Flood control. Flood control din. Flood control. Wow. Okay, gimakle. Dili sito geragan. Aku pian saja. Marami ka na helmet. Kasalanan ginawa. Nagulay helmet. Huwag sakit ka, doon pa rin. Ni. Hindi malapasan.